anniversary. Okay, nunu le papa kiten zawh kum bangzah? Mai tawh ci ve. 4. Okay, tete kum bangzah? 3 ci. 3 ci. 3. Nang kum 3 hi tam tawh. Okay, good job. Sian Cing kum 3 cing ta, tu kha, October kha pen a quarter special kha, Sian Cing a suah kha, happy birthday kha, papa zong happy birthday kha maw. Papa zong suah kha, tua pan a ka kiten zo kum 4 a cinna hi cih tuni-in ah hong muak ung ei. Sian Kual suah kha ding zong maw. Okay, Sian Kual zong tu kha sung suak ding, zing ciang zong hi thei, thai ciang zong hi thei maw. Yes. Okay, tuni video tomno khat hong bawl ung in ah, number khatna i question pen bang hiam cih leh, ei i kimuh dan maw tawh, hoihtak kimu hiam, bang kum hiam, koici tak kithei kha hiam khat le khat maw. How do we know each other maw? He, kitheihna bel biakinn pan hi maw. Ina, U Piang a sangkah pi lawmte tawh biakinn ah hong kikhawm zel. Tua pan na kithei masa penpen ni mate, ka ngaihsut kik ciang mate. Kong muh cil a bang hi leh nang zong la worship khong makaih thei khin ta maw. Tua ciangah ei kithuahna bel om khol lo napi in a hiang a, hong galmuh keukeu zel maw. He, he. Biakinn pan a kithei. Bang kum a hia tua pen? Su 2017 e, 2017 hi ding. 2017 hi ding tua mate, wa Walmart ah tui nong leipih. Tua kum, tua bang tua pen i kimuh cil. 2017 hi na maw. He. Tua teng tawh nang zong sangkah, sangman. A hong kimuh cil ci hang a, hi mipi lak a kigalmuh ci dan, kigalmuh ci bek in a, kithei lian lo. Kithei ci dan hi lo maw. En, tua ciang a bang hia leh, first meet in person hi na, ei gel kia a kithuah khakna, kimuh khakna pen. Ei gel i kithuah khakna, kimuh khakna lian pen 2017 mah hi na, River Park ah maw. Siapa, Sia Gen, Pu le Siama Sang Bawite inn ah. Ken mawtaw nei nai lo kai ciang vua 2017 khong a. Tui lei nuam e. Siama nu na, hia no U Piang, kihusak ve ci ciang a. Kei zong U Piang, tui, Walmart ah tui leipih pak ve ka ci leh, tua ciang a tui Walmart ah lei khawm. Tua hi lo dia mate i kimuh, Tua hi na, tua hi ciang a i kiho cilna. O gel ka kithuah cilna maw. Kithuah cilna. Hi na tua dang bel ki-it kingai pah. Ki hi lo e, hi nai vet lo tua. Huhna, huhna maw. Hong huh suak ve, aman tui hong leipih, Walmart ah hong paipih, hong tuahpih, hong kha. Tua ciang a, tua khit ciang a, ka ci, inn ka tun khit ciang a, tui hong nawnpih khit ciang a, "I like your skin color," hong ci ziau e. Kei ka nuihza ta. Kei pen ka ci ngo khol lo, neutral he. Neutral tua, neutral pen, aman pen hoih sa lua ci. Tua hong gen kiau tua, tua lian tawh kum khat bang hi lo dia, ngei nawn lo maw. Ina, tua ciang a hun hong paito zatzat ina. Tua bel ka kithuah masak penpen, a cilna suak lo dia mata. A cilna mate. Ina, tua pen khat le khat ka kitheih cilna, a hiang tua pan a pen, like, kingai pai nai lo. A hiang, tua min ci leng, bang ci dan a, kuan a interest first hiam ci leh, ken hong interest first mate. Ken lunglut masa ci ding hia. Ina, tua pen bang kum khong pawl hia. 2018 hinte. 2018. Yeah. Kipat pawl hinte maw. Lawmnu i phone number tua kiam a ngen ina. Tua ciang a, ama phone number pan a mata. Kiho nading hong lemto. Ina ama phone number ka ngahna zong i lawmte sangkahpihte khat kiang pan hi na. A phone number ngah ina. Tua pan Viber pan kihopih maw. Viber pan. Viber pan a, aman hong ho, U Piang in lai khong khak zel, hong na khak zel ina. Tua laitak a ken bel na thuk pahpah kha lo dan ing, tun hong gen kik ciang amah. Thuak, hong thuak maw. Thuk hak mahmah ci. Tua lai khawng a zong ken Facebook ci dan, Instagram ci dan te zong zang nai lian lo kai ve. Nang dan a nong theih cil lai a bang dan a hong thei nei pak a le? Ok, ken U Piang ka theih pen amah pen country a sut aw. Country a sut. Zomi style, free and easy. Ci country, amah pen country la deih mahmah le zong, bangci dia, a hanciam mahmah khat na hi e. Ina, Zomi style lian bel a video tawh minthang ai ve tua laitak khawng bang maw. Ina, Tua cianga ken zong ka theih cilna suak ve tua. Ka cih cianga mi minthang khat, mi maimai lo ahi khat bel thei khin maw. Okay. I kideih ma bel tawm khat ken kan trust ka ciang ka kei amah ka hopih cila bel phone ho, phone pana hopih ziau maw. Ka it ka ngaihna teng le ka ut dan maw. Kei ti le bang kei pen lawm ka ngaih ngaih hong ut nawn lo. Tua na Pasian nasem ding ka hih ding khat ken thei khin ta. Ka mailam ding tua dan tua dan hi. Ina nang pen zi din hong deih ing. Na kizo diam bangia bangia mata gen samsam ina khe zia. Ina a hiang kum khat dektak bang sawt maw tua. Kum khat dektak bang sawt ai ve. Tua khit cianga 2018 sung mah hi. 2018 sung mah hi mate. I Aussie pana sia khat in Charlotte pai ding cina. Tua le ka lungsim sungah U Piang pen Charlotte omna cih pen hong kilo e, na theina. U Piang kiangah Messenger pan tua cianga November kha khong hi ta ding. 2018. Tua cianga Messenger nei ta kei cianga Messenger pana U Piang tua ciate no kiangah no lamang pai ding ci na thei kha na ci. Ken U Piang dong kha, hopih kha maw. Tua pana i aman kiom a ka kizopna hong om kik, tua lo a pen bel kik on and off hi den maw, kiho zel, kiho lo vat zel ci dan khat a pai toto. Aman zong bel hong theihna tomtom zong om ahih cianga hong sang pah lo maw. A hianga tua dan a hun tawm khat pai to, 2019 ciang hi lai mun ka tun kik cianga tua pana kizom kik maw. 2019 cianga U Piang hi lamah sangkah dinga hong pai kik ina. Tua pana tua ma a, 2018 sung mah hi ve. I 2019 December ciang hi leuleu. Tua cianga lawmte khat mopawi ding om e. Amau la, mopawi la hong saksak o cina. Tua lai ding ken zong, aw, bangbang ai zong tutung la thak khat sa nuam hi ngei ci e. Tua ciang ka lungsim sungah U Piang pen la phuakte ahi lam thei leuleu na ding na. Ka ci ciang Pasian in zong i kote ni hong gawm mah ding hi, ahi nate a lampi hong hong kiaukiau e. Kei zong la phuak a U Piang phawk kha ina cia U Piang in la hong phuahsak maw, tua zong dawng nih bang hong phuahsak mah hi lai. Tua la ka, tua ka mopawi la pen uh khat a pai. Ka mopawi la uh le ka nau Mung uh, John Mung in a sak khat om maw. Ina tua te ni hong piang khia. Tua le bang hun cianga ei ki first date. Okay. Date masa. Ina 2019 cianga U Piangte i amah sangkah ding a hong pai kik ina tua cianga tua ka pawlpi uh mate Hoshina Mission Church a zong amah Pasian ina lam honsakin Pasian nasep theih nading te zong Topan lam na honsak ina tua cianga U Piang ina kong kithuzak kik ina ka ci cianga hi dan lawmta dan a maw. Album khat la bawl nuam ing ina tua lai zong nang zong khat le nih hong huh lecin ci ina. Tua pana ko U Piang i album a ding la khong i telkhawm suak ve mate U Piang. Itna Pasian pen. Itna Pasian U Piang in la tampi tak phuahsa na nei. Ka mangngilh lo pen nang tua laitaka zong nang sei nung uh in sa hang ken thei, ken pen tua za pia hi nai lo ci lang maw, gen na ngei. Okay. A yang nang pen la tel ni nang na deih ka sa in la hong hihpih o ci cianga. Wow, ken ka lungsim sungah kei bang peuh khong tua dan a banga le amah i album a ding maw, la tel ding le la sa ding a hong zawn ina, oh, hih pa pen kiniamkhiat si, hih pa masobu. Lungsim kiniamkhiat sa ci ni maw. Thupi sa ken pen tua dan lam khong kei deih lam. Tuate khong pasak lo ding maw. Na lungsim khat ken tua la kipana ken i, I love it, you know, na lungsim phawk zia. Thank you, thank you. Tua pana ko la bawl khit cianga 2019 May kha khonga tua cianga i la khat, cover khat en bawl ding ci leng tua Elevation te i la. Bang pen a le, Elevation te la khat Zo la lekin a ko kei tawh ka lawm Sarah tawh Pumpum tawh U Piang tawh tua sa ding cina ko siapate ina maw, siapate ina la bawl ding cina. U Piang in hong zaw, U Piang in hong dawn, kei mawtaw tua zong om lo ciang U Piang in hong dawn ina. Tua pana ka kiho ciang a lungsim a hoih lam tel tektek, a lungsim hoih sa lua, picing sa, kiniamkhiat sa lua. Tua zong ka lungsim hong la mahmah khin e, kei zong ka gen lo hang. Ina tua bana paito. Tua ciang tua kum 2019 ka birthday a. What happened? Tua ma bel ko, tua ma bel khatvei U Piang tawh an ne khawm mate U Piang ina, ken kong ngaih hang nang lam pan hong ngah ing na cihna om nai lian lo cihna ko an sai an ne khawm. Tua an sai zong om nawn lo. Memorial lamah, ma tua Memorial lamah. An sai nangawn om nawn lo. An sai lim mahmah khat an ne. Tua lai pana kei lam pan zong siangtaka a phi pia thei, a phi pia ci cianga kei lam pan zong ngai mah ing ci dana kiho ke limtaka ka lungsim pana khensat ngiat a ka ci. Tua pen 2019 maw. Ina tua pana ken zong ka lungsim in zong thei maw, tel U Piang pen mi hoih ahi lam le U Piang in zong kei pen ong it mahmah, ong ngai mahmah ahi lam ken ka kha khat in thei na tua pan hi lo dia, tua pana ei kizom toto. Ina tua le Sunday khat hi 2019 sung mah hi kum pat cil lai. Sunday khat hi ngal lo mah. Nipi khat ina an ne khawm kei tawh Cing Bawi tawh ina U Piang tawh tua ni first pai, tua pen first date uh solo na mata. Golden Corral a maw. Mang an sai ka la pai ina. Ya, a man mang nei lai ken ama thei lo kal man zaih simin maw. Tua ni pen i an nek khop cilcil na maw. An nek khop cil na. Nang tawh kei tawh ka nau Cing Bawi tawh hi na. In tua pen i first date suak lo de maw. Okay, tua le, ei tua le i kingaih sung tua i date sung pen bangtan sawt ding i kiten ma ciangciang. I date sung dang 2019 kum lang khawng a hinte mate kei um a, kei lam pan zong. Kum khat. Ong ngai ka hi lam kum khat, pen a. Kum khat. Tu ciang i kiten pen 2020. Kha 10 khai ca. Kum khat le kha nga khawng hin ce. Mata. Tua ciang a i ken zong ngai ing ci khin tua ciang a tua i a kal nipi ni, Sani ni khangno hun khat om ina kei ong kha U Piang ina biakinn ah ka biakinn vong kha ina. Tua ciang a ka pusuak ma deuh a mawtaw sung pan U Piang ina ka khut hi dan a ong hi ci let lian pen tua pen bel. Tua dan a kei pe kei hi dan a ka khut hi dan a om pen nang hi dan a hang le ne. Na khut na khut ve. Tua dan a hang le ne. Hi pen. Wow. Hi pen nang bang dan a khansa. Tua ina ka lung bang a le peace. Peaceful. Koi dan ci ding kei a, khamuanna khat ong pia maw. Oh, hi pe, hi pasal pen kei a ding taktak hi ei. Ka lungmuang, ka khang muangsak e. Oh, ka lungdam lua. Tua pana bel ken bel hi pen kei pasal dinga Topa ong piak hi cih pen kei sung pana telna bel om khin maw. Ina, tua cianga tua kum 2019 ka suah ni November kha ni 5 ni birthday a U Piang ina, zungbulh hoih mahmah khat. Ya, ong pia. Lana Thai, Lana Thai a ci, Lana Thai an sai a sen, Engage na maw. Ya. Thai an sai lim mahmah tua lai a, amate a maw, zungbulh. Engage nei, ci ziau ni, engage mangte dan en ci. Tua ciang next. Wedding planning. Okay, tua pana engage khit cianga bel kei lam pan numei ka hihna tawh wedding planning teng ken, kei lam pan ka deih dan, ka lunggulh dan teng zong maw. I ngaihsun gel, U Piang kiang zong gen ina ken planning khol sak vem. Tua cianga nute silh ding puan khawng a kipan, ko silh ding puan a kipan. Tua na gel khol tua cianga kei bekin hih thei lo kei cianga ka lawmnu U Sian Lun huhna ngen, amah ina tampi tak hong huh. Suak ve, a sum bei khempeuh bel. Bangzah bang bei dia le? 10,000 kim nai. Sum pen, a veka hi le ngaih gel. 20,000 bang bei inteh. A hotel i kawmna bek le an kawmna bek zong 10,000 hi khin ei ciang maw. Pawlkhat ten a an a lim a sa om, a lim a sa khol lo zong om maw. Mangkang tia amau. Tua mun ka kawmna uh pen tua lai pen Covid a lan mahmah lai zong tak hi na. Pawlkhat ten a mang an ne thei mial lo ten bel a laih sai ei an mai leh ci. Pawlkhat a mang an lim a sa ten lah special sa lua maw. Ina, ya, ong buaipih lawmte ong nak tam lua maw, tua lawm le gual teng in ong buaipih ziahziah na kipei ngeingai in. Tua teng tawh, mopawi nuamtak a kibawl thei in. 10,000 kim mang bei inteh ka ngaihsut te maw. A sian ka ngaihsut kei takte hi in. Topa hehpihna tawh hi teng khempeuh nuamtak kizo thei maw, mopawi khempeuh in. Hon khat bel bei de ve, i man kizaihna, video kizaihna, maw tua wedding a ding tawh kisai bang hi na, 10,000 kim bang bel, kei bang bel ka ngaihsut te tua kim bei nuam kha ing maw. Ina Topa thupha tawh, Topa na tua teng khempeuh leiba hong neisak lo maw. Leiba lo. Ina hong gualzawhpih. Amen. In tua teng tawh hun hong paito. Ina tuna kum tuni tawh kum 4 a cinna hi tai maw, kal ka kiten zo. Ina tua le ei tua i mopawi man khit ciangah i honeymoon pen bang cina ei pai? Mopawi man khit, mopawi man khit ciangah tua Nipi ni pen biakinn ah kikhawm, kikhawm, pawlapna maw, pawlsanna nei, kipawlsanna hong nei maw. Pawlpi in ah tua khit ciangah Nipi ni khit ciang Monday ni ei pai Charlotte. Charlotte a pai phei ka pate kiangah vanleng tawh leng phei. Tua ciang aw teng pana amau mawtaw khat hong zangsak in tua mawtaw tawh ka nih va mawtaw hawl. Ina honeymoon a nang bang phawk pen nei a le? Bang nuamsa? Honeymoon i paina Tuipiau, South Carolina sung ci lang maw. Tuipiau ah i kimawl South Carolina khop. Myrtle Beach a ci pen a maw. Tuipiau ah i kimawl khop khawng tua ciang tua lai-ah an a lim penpen i nek khop maw. Tua lai-ah ka mangngilh thei lo khat tua hamburger i nek khat zong hamburger i nek khat nak lim a hiam. Tua lai pen mi tam khol lo maw, om lunglen huai tua ciang ka mangngilh thei lo khat pen ka nih vua ka mopawi la zong ngai kawm ina country la vive ngai ina lampi dung khempeuh, lampi dungah mawtaw hawl, mawtaw hawl a khualzin zong a nopna khat maw. Ya, lunglen huai maw. In nai thum maw, nai li hiam khat kihawl ai vek mata pate kiang pan. In tawh khat kihawl. Ko gial kia pai. Cikmah pai ngei lo pai phei. Hotel, hotel khawng a banban dawp phei. Ka deih dan uh le bel a hotel a an zong kipia pah ding. Breakfast om ding bang ia bang ia. A hamsa pian maw. Ei lak i pai ci lai cianga tawh kan phei mang ina. Ciang tua lai zong COVID lai hi veve lai ciang mi tam khol ngai lo ai maw. Mi zong tam khol lo. A hiang la om veve lel maw. Om veve lel. Ya. Ina honeymoon a ding video ka paina te tua tata ka bawl khat zong YouTube ah mah ei ve. Share leng in te maw tua zong. Ina tua dan teng hi ei, Topa na honeymoon zong neisak ina. Ni bangzah sung ia litan i tam pen? So Charlotte ah ei Monday, Tuesday, Wednesday dong om e. Honeymoon ah e. Honeymoon ah just Thursday and Friday. Nitak nih bek maw? Nitak nih maw, nitak thum? Saturday a ciah kei. Saturday ciah kei. Ci dan teng hi. Ina honeymoon zong Topan nuam tawh ngompih maw, in ei a dia mat te a mahmah in nek le dawnte zong a, tuipiaute, ko bang ka in ka hotel sapna uh dak khia phei le leng tuipi om maw, ci dan hi na, nuam mahmah. In tua dan teng hi ina, online i pan ina, YouTube pan ina khempeuh, hi ka mopawi uh vai teng lei zong honeymoon te kong ken nau pen tuni ko a dina special days ahihna, special anniversary ahihna maw, kum 2. Ina nupa cih khawng kum 2, kum 3, kum 4 cih banga a kum a i tun theihna maw taw, Pasian hehpihna hang bek mah ahih lam a thakin phawk ing. In tua ciang tonpih Pasian in mai kum, kum kik a kum tawn, kha tawn le maw taw, nuntak tan pen anniversary nuam takin a hi ci bang na ong dawnsak thei ding cih pen tua thungetna uh hi. Amen. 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 Tua hi na, tu kha pen ko a dina special kha ngiat hi cih zong hong theihpih leu cin lunggulh ung ei cih tua teng hong gen hi nung ei maw taw. Lungdam mahmah ei le, Topan thupha pia ta hen. Bye bye.